Muab Ntxoov Tswb tus no nyuj yuav los tshiab na, nrau Ntaj Xyooj nkawd tus nyuj nyob sab tim Ab Kham tim cab tuaj koom no. Saib seb yuav nrau cas na, tus no yog tus nyuj zog zoo kawg kiag na, tus txho sab nrad no. Tus pem yog tus nyuj yuav los tshiab sab pem Xam Nyej Noom pem los na. Tso nws mam zas nws seb. Ib yam nkag xwb xwb ntag tus pem. Ua tau caw. Tus pem tau caw. Nyuj nrau tshav. Thawb kiag rau, nrau kiag ntag. Koj los rhiab kuv los rhiab. Tsis ua plig li thiab na, cov phooj cov ywg sawv daws npaj siab saib seb nrau cas. Yuav tsum nrau xwb xwb, nrau npaj na, dhia los thaum twg tsis paub. Tej tom feej hlo, tej tom feej hlo xwb. Txhob, tej muag lawm, txhob kov, txhob kov. Tus no feej hlo tod, feej hlo tod xwb. Yuav nrau los ntag, yuav nrau los ntag. Tus sab tom no tsis nyiam thawb na. Thawb kiag rau, thawb kiag rau. Nyas nyas los ntag, nyas nyas los ntag. Nrau kiag. Nrau kiag ntag. Txawj ib yam nkaus ntag. Mas ib ke tej ntag, yog ob tes ntag. Tsam no tus txho tsis pub nrug na. Txhob los sib ntes. Ob, neeg coob dhau ces thaij tsis laib li. Ob, yuav los lawm. Ua kub ib yam nkaus. Ua kub ib yam nkaus. Yog tsawg loo. Tsawg loo. Tsawg loo. Thev tas zog tus txho no. Tsawg loo. Thev tas zog. Thev tas zog. Tus txho sab tod thev tas zog na. Ob, cov neeg no ib teg ntxiv thiab, thaij pob tw xwb lam saib na. Tus sab tod xoob sia ob teg. Pais luaj lauj, txheem laib thiab. Nrau zoo tas zog, tus nyuj los tshiab no. Tus dawb no yuav los tshiab no txawj tas zog. Cov sab xis daig nkaus, sab xis daig nkaus. Nrau zoo tas zog. Tus txho tod yog ib tug nyuj thev kawg kiag thiab. Rau ntau tas zog lawm ntag tab sis nqaij me ntsis nqaij me ntsis xwb, tsis tau ntshai thiab. Raug me ntsis raug me ntsis xwb tsis tau ntshai li ntag. Thev tas zog tus nyuj txho no. Tus dawb no los yog txawj kub tas zog thiab na tab sis kuj nrau mus tsis tob thiab, chob me ntsis me ntsis xwb. Thev tas zog na tus nyuj txho no, yog tus nyuj zog zoo thiab thev mob tas zog na. Nrau zoo tas zog. Tus nyuj dawb no nyuam qhuav yuav los tau kaum tawm hnub no xwb. Yog nrau zoo tas zog lawm ntag. Tus nyuj dawb ne yuav sab Xam Nyej no pem los na. Tus tom no tsis pub npuab na. Npuab laib kawg tab nws yuav ua kub thiab ne. Nws ua kub tab nws kub luv. Nws ua kub ces nws kub luv ces nws rab tsis txog lawv rab txog na. Qab xoob xoob los ntag. Ua los thiab ntag. Ntxeem qo lawm thiab ntag. Tib no yuav noj lub lej qhaab, pw kiag lawm xwb thiab ntag. Yuav noj lub lej qhaab no kom laib li na. Lawv pw nthi rau ib xwb thiab ntag. Ib kiag xwb thiab ntag. Cuam kiag lawm xwb thiab ntag. Tus dawb no yog Ntxoov Tswb Xyooj tus lawm. Phem yuav los xwb. Ua kom nws cam dab tsis laib thiab. Rov ib teg, ob teg, peb teg thiab ntag. Thev mob tas zog lawm. Neeg coob dhau, thaij tsis laib zoo lam saib. Phab ntawd ntsoog tas li lawm ntag. Phab ntawd ntsoog tas li lawm tab sis kuj mus tsis tob thiab ces nws kuj tsis tau ntshai thiab. Ib nyuag de ib qho de ib qho de ib qho me xwb. Phab ntawd ces ntshav li ntshav xwb thiab. Rov nrug na, teb, o, yog nqa loo. Yeej kiag lawm thiab. Thev mob tiag tiag, tus nyuj txho na. Yeej kiag lawm thiab ntag. Tus txho no yog ib tug nyuj es tawv kawg kiag na. Tus tod yog tus ib nyuag soob zog thiab ces tau ncaim dab tau txav tawm lawm, zoo mas tso peb saib dua, tso ua phooj ua ywg xwb.